I binari di nonna Stretto sul petto sentivo il tuo calore Mi davi poppate con la mano del cuore Mentre poppavo il tempo passava Nelle rughe del viso scorreva la mano Le piccole dita che io guidavo Erano trenini nei solchi profondi Che sembravano binari Giocando, giocando Sentivo il tuo cuore Battere forte, forte Per il grande amore Adesso sono vecchio Mi guardo le rughe davanti allo specchio Pensando al passato Divento bambino Scrivo poesie E ti sento vicino Scrivo poesie